Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, Dir Dammen an Dir Hären, mir kommen esou lues awer sécher un d'Enn vum Joer 2015. Et ass erëm eng Kéier un der Zäit fir de Bilan ze maachen iwwer dat, wat am Laf vum Joer 2015 zu Steesel an der Gemeng, an den 3 Uertschaften Steesel, Mëlleref an Heeschdref lass war, geschitt ass, wat, wou mer weider erneiert hunn, wou mer moderniséiert hunn. An et ass awer och de Bléck op d'Joer 2016, fir ze kucken, wat mer nach alles wëlles hunn an deem Joer ze maachen. Et ass un der Zäit fir de Budget ze maachen. Deen ass e Méindeg presentéiert ginn, wäert am Laf vun dëser Woch och verabschit ginn. An da gesi mer en définitive, wat mer fir d'nächst Joer wëlles hunn ze maachen. Wann ech elo op 2015 zréckkucken, dann ass dat Haaptstéck, dat Haaptkärstéck vum Joer 2015 ass den Ufank vun der Maison Relais zu Heeschdref, ëmmer erëm nees am Sënn fir d'Kanner ënner Daach ze bréngen, fir den Zesummeliewe vun de Kanner mat den Elteren ze garantéieren a fir awer och ze conciliéieren d'Familljeliewe mat dem professionelle Liewen. Déi Aarbechten, déi gi ganz gutt virun. A mir sinn och der Iwwerzeegung, dass déi kënnten am Joer 2017 ofgeschloss ginn. Eng anert grousst Kärstéck, wat mer gemaach hunn, dat ass de Wee, deen neie Feldwee, deen äis féiert vu Mëlleref op de Plateau vu Steesel, an dat ganz besonnesch fir d'Duerf, fir den Zentrum vum Duerf an och déi Siidlunge vu Mëlleref vum landwirtschaftleche Verkéier ze entlaaschten. Dat ass eng Réussite. Ech géing soen, dat ass, dee Projet do ass duerchgefouert ginn zur gréisster Satisfaktioun vun den Notzer vun deem Wee an och vun de Leit, déi an de Siidlunge wunnen, déi elo net méi gestéiert, net méi genéiert ginn duerch de landwirtschaftleche Verkéier. An ech géing och soen, dass d'Landwirtschaft, d'Bauere selwer zefridde si mat där Konstruktioun, wat se jo och vill méi einfach da vun hirem, vun hire Betriber op de Steeseler Bierg, dass se dee kënnen erreechen. Bon, ech mengen, mir hunn och um kulturelle Plang, um kulturelle Plang hu mer ganz vill geleescht erëm nees. Mir hu vill Animation culturelle an d'Gemeng erabruecht. Dat wäert och am Joer 2016 esou weidergoen. Wat de sportleche Plang ubelaangt, wësse mer, dass eis Haaptsportsveräiner, souwuel de Steeseler Basket wéi de Futtball, och an enger ganz gudder Positioun stinn, fir weiderzekommen. An ech géing soen, de Basket ass an enger exzellenter Situatioun an och hinne Félicitatiounen, si hunn dëst Joer nach kee Match verluer an sinn och der Iwwerzeegung, dass se och kee wäerte verléieren an dass mer dëst Joer dat wäerten erreechen, wat schonn Joerzéngten net méi war, nämlech den Doublé ze maache vun der Coupe de Luxembourg an och de Champion de Luxembourg ze ginn. Ech hoffen, dass dat esou wäert an d'Rei goen. 2016 ass du mer es elo virgeholl fir definitiv de Bebauungsplang fäerdeg ze maachen, en neie Bebauungsplang aféieren, wou e puer ganz Haaptprinzipien zielen. Dat ass mol d'Bäibehale vum ländleche Charakter hei zu Steesel. Ka kee soen, mer hätten hei exzessiv Bauten zougelooss. Mir wëllen dee ländleche Charakter behalen. Mir sinn och entschloss, fir de Perimeter net auszedehnen a mir wäerten och fir d'Zukunft suergen, dass genuch Terrain fräi bleift, fir déi ëffentlech Institutiounen anzeriichten, fir ëffentlech Infrastrukturen anzeleeën, wéi Schoulen, Sportsinfrastrukturen an esou weider. Nach e grousse Projet, dee mer eis virgeholl hunn matzemaachen, dat ass an der Aktioun vun der Post, Poste et Télécommunications, Post Technologies. Dee Projet ass virgestallt ginn an deene leschten Deeg der ganzer Populatioun. A bei de Moderniséierungsaarbechte vun der Post maache mir mat, fir déi Infrastrukturen ze erneieren, déi mussen erneiert ginn, wéi zum Beispill oder och Extensioun vu Réseauen. Dat ass zum Beispill elo d'Aarbechten am Haff, am Steeseler Haff, Domaine Den Haff, fir do de Gas matzeleeën. Mir hate bis elo net wëlles fir dat ze maachen an hate gesot, mir géingen dat eréischt maachen, wann eng Kéier do d'Stroosse missten erneiert ginn, fir do keen Double emploi vun Dépensen ze maachen. Mee et wier awer elo net schlecht gewiescht, wa mer elo net géinge bei der Aktioun vun der Post matmaachen. Duerfir leeë mer de Gas och am Haff mat an och Wasserleitungen op deene Plazen, wou se mussen erneiert ginn, wéi zum Beispill vu Mëlleref bis op Heeschdref bei de Baseng, Heeschdref, Lëtzebuerger Strooss, an an deem Kader och Beliichtung iwwerall do, wou et noutwendeg ass, fir se ze erneieren. Dat ass natierlech e ganz ambitiéise Projet, deen och vill kascht. Dee kascht d'Steeseler Gemeng, wann ech elo kucken, wéi d'Evolutioun vun de Präisser war an der leschter Zäit, 2,6 Milliounen Euro an den nächsten 3 bis 4 Joer kann een also op 3 Exercicer vum Budget verdeelen. Wéi gesot, mee dat ass awer eppes, wat onbedéngt noutwendeg ass. Mer sinn och der Meenung, dass mer sollen an der Zirkulatioun nach Efforte maachen, fir d'Sécherheet an der Gemeng ze garantéieren. Mer hunn och eng besser Offer kritt dët Joer, wat d'Busverbindungen, wat den öffentlichen Transport ubelaangt. Do si mer an enger ganz performanter Situatioun, déi net ka besser sinn. Mer hu gutt Verbindunge mat der Stad Lëtzebuerg, fir hin an hier ze fueren. An och fir d'nächst Joer wäert de kulturelle Programm net zu kuerze kommen. An och um sportleche Plang wäerte mer mathëllefen, Efforte maachen, fir dass mer do och weiderkommen. Voilà, dat ass dat, wat elo fir déi nächst Zäit virgesinn ass. Mir hoffen, dass mer dat alles iwwert d'Bühn kréien am Intérêt vun enger weiderer Verbesserung vun eiser Liewensqualitéit hei zu Steesel, déi jo net schlecht ass. Géing soen, wëssen och, dass dat vill Geld kascht, dass d'Gemeng eleng net kann déi Finanzen do opbréngen, dass mer do mussen zrëckgräifen op deen een oder aneren Emprunt, deen awer vun Bierger net gespuert gëtt. Mir si mat den Taxe käschtendeckend, hunn och net wëlles elo d'Taxen an absehbarer Zäit substantiell ze héijen a mir wäerte schonn derfir suergen, dass eis Bierger hei zu Steesel kënnen a gudder, a gudder Gesellegkeet, a gudder Gesellegkeet a Solidaritéit kënne liewen, hunn och net d'Flüchtlingsproblematik vergiess, déi hu mer och, hu mer eng Hand, konkret Hand ugepaakt, hu mer eise Match gemat, sou wéi dat och vun den Appell vun der Regierung un d'Gemenge gemaach ginn ass. Well mer um Ofschloss sinn vun engem Joer, géing ech vun der Geleeënheet selbstverständlech profitéieren, fir de Biergerinnen a Bierger alleguer Merci ze soen fir hire substantielle Beitrag an am Fonctionnement vun eiser Gesellschaft an awer och virun de Feierdeeg elo e schéine Chrëschtdag ze wënschen, e glécklecht neit Joer bei allerbeschter Gesondheet. E wonnerschéinen gudden Owend. An hei hu mer se, déi leschten Emissioun fir dëst Joer. A wéi kënnt et aneschters sinn, de Kleeschen goung duerch d'Duerf an d'Televisioun Steesel huet hie mat der Kamera begleet. Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Madame Medinger vum Tricentenaire, léif Kanner, Elteren a Grousselteren, Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudde Mëtteg. Kanner, loosst mer lëschteg sinn, well de Kleeschen kënnt geschwënn. Jo, léif Kanner, et ass erëm esou wäit, de Kleeschen ass erëm mat sengem Gesell, dem Houseker, ënnerwee, fir sech alles ze mierken, wat der stiicht oder ob der brav sidd. Trotz Stress a viller Aarbecht huet de Kleeschen sech haut Zäit geholl a seng Visitt hei ugemellt. Natierlech war et äis eng Freed an eng Éier fir hien hei z'empfänken, mat ärer Ënnerstëtzung. Déi Steeseler Kanner leien him ëmmer besonnesch um Häerz, well näischt kann en dovun ofhalen, Vu sengem Besuch hei zu Steesel, weder Reen nach Stuerm nach Schnéi, ëmmer erëm fënnt en eng Méiglechkeet. An dofir, léiwe Kleeschen, och am Numm vun de Kanner en häerzleche Merci. Ech ka mer och virstellen, datt en dëst Joer och net mat eidelen Hänn komm ass. Merci awer och allen aktiv Bedeelegten, déi massiv zur Réussite vun dësem Nomëtteg bäidroen, engersäits dem Kleesche sengem Chauffer, dem Schwarzens Rosch an dem Colette mat der Kutsch, der Police Grand-Ducale an de Pompjeeën, zoustänneg fir d'Sécherheet, natierlech och der Harmonie fir hire musikaleschen Encadrement. An net ze vergiessen de Gemengenaarbechter an der Gemengeverwaltung, bei esou Organisatiounen sinn déi einfach net méi ewechzedenken. E Fest fir eis Kanner, an do wëllt kee Veräi sech dru beräicheren, sech eng gëllen Nues verdéngen. Dofir ass decidéiert ginn, den integralen Erléis ze spenden, an zwar un den Tricentenaire. Well mer der Meenung sinn, dass et do gutt investéiert ass, fir deene Leit, déi en Handicap hunn, den Alldag ze erliichteren. Esou huet och dëst Joer den Här Buergermeeschter e Scheck an der Täsch. Bréng ons Saachen allerhand, fir ze kucken, fir ze schmaachen, aus dem schéinen Himmelsland. Bei der Dier do stinn eis Telleren beieneen an enger Rei. Läit och Lego fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei. Läit och Lego fir däin Iesel, dofir bréng ons Spillgezei. Ech maachen ewéi all Joer den Appell och un Iech, déi hei bei äis am Land an besonnesch och hei bei äis an der Gemeng ganz ëmmer ganz gutt beschenkt ginn. Denkt och un déi, déi an der Welt sinn, déi net esou an deem an der selwechter Situatioun sinn, déi méi aarm sinn, a versuergt och aus Ärem Iwwerfloss eppes fir déi. Denkt un déi, déi les moins démunis. Voilà, ech géing awer och drop halen, fir allen Acteuren vun haut, den Organisateuren, Syndicat d'Initiative, eisen, eiser Administratioun villmools Merci soe fir d'Organisatioun vun haut, ganz besonnesch awer och Madame Presidentin, Musikantinnen a Musikante vun der Harmonie Merci fir de musikaleschen Encadrement an och ganz besonnesch de Veräiner, déi hei täteg sinn, op de Stänn, den Tricentenaire, d'Scouten ewéi ëmmer, d'Wëll Sait ëmmer derbäi sinn an d'La Perche an och d'Joyce, déi eng Hand hei upäkt. A mir wëssen, dass och hei am Erléis vun deem Ganzen eng déi sozial Komponent dran ass, dass mer den Erléis vun deenen, dat vun deem wat hei verkaaft gëtt, un den Tricentenaire dës Joer erëm nees weiderginn. An ech hunn och e Scheck hei fir den Tricentenaire an ech ginn do d'Madame Medinger bieden, fir heihinner ze kommen, fir de bescheidene Scheck ze iwwerhuelen am Interesse vun ärer Organisatioun, déi jo ganz vill fir den Handicap mécht. Madame Medinger, villmools Merci. Villmools Merci, Här Klein. Awer och Merci der Polizei, déi haut derbäi ass, fir d'Uerdnung ze suergen. Voilà, dat gesot, géif ech dann d'Wuert weiderginn un de Kleeschen, dee sech dann elo un Iech wäert wenden. Kanner, lauschtert dem Kleeschen no, well en huet verschidde Saachen ze soen. De Kleeschen an den Houseker ware frou, erëm eng Kéier mat der schéiner Päerdskutsch heihinner gefouert ze ginn, mat schéine Lidder, déi elo gesonge si ginn, an déi ville Kanner, déi och beim Cortège derbäi waren. Merci fir dee schéinen Empfang hei an der Hal. E spezielle Merci un Iech, Kanner an Elteren. de Schäffen a Gemengerot, der Musek, de Pompjeeën, dem Kutscher, de Scouten, dem Syndicat an alleguerten déi Leit hei op de Stänn an alleguer déi Kanner a Leit, déi hei sinn. A mäi schwaarze Gesell, den Houseker, en huet zwar Rutten a sengem Sak, mee déi ginn haut net gebraucht, wann dir alleguer brav war. Bis Niklosdag huet den Houseker an ech nach vill Aarbecht. A mir sinn awer duerfir haut schonn op Steesel komm. Mir hunn och fir all Kand eng Tiitche matbruet. A mengem gëllene Buch steet alles, wat d'Kanner am Laf vum Joer esou gemaacht hunn. Ech kucken mol op déi verschiddener hei, da gesinn ech, dass do der och derbäi sinn, déi net ëmmer brav waren, mengen ech. D'Musek erzielt mer ëmmer esou Saachen. An heiansdo muss en dann och eng Rutt ausdeelen. Am Gëllene Buch steet awer och, dass et Kanner ginn, déi net esou vill hunn, krank sinn an net esou vill Kaddoen a Séissegkeete kréie wéi dir. Duerfir vergiesst déi Kanner och net a schenkt hinnen eppes, wat dir kritt vu Niklosdag oder Chrëschtdag. D'nächst Woch komme mir zwéi och an d'Schoulen. Da gesi mer jo vill Kanner vun iech erëm mat engem klenge Kaddo. An da lauschtere mer mol wat d'Schoulmeeschteren an d'Joffere soen, ob der ëmmer gutt geléiert hutt an ob der och brav waart. Déi järlech Ausstellung vum Fëscherveräin vu Steesel ass eng Traditioun ginn an der Gemeng, an esou och dëst Joer. Fir d'éischt elo gi mer awer an d'Galerie am Duerf op d'Expositioun For You. Ech mole scho säit méi wéi 20 Joer an ech sinn a verschidde Studium hunn ech matgemaat am Ausland sou gutt wéi hei am Land. An dee leschte Studium dat wor 3 Joer Elo zu Tréier, deen intensive Studium, deen ech ofgeschloss hunn 2013. A wat ech sou molen, dat ass ëmmer esou op verschidden Themaen. Elo hunn ech säit déi lesst, dat waren iwwer de Kierper, iwwer d'Nuen, iwwer 5 Joer hunn ech dat gemoolt. An elo fir dëst Joer wollt ech einfach spontan mol eppes anescht maachen an esou abstrakt Paysagen an déi Technik ass se mat verschidden Dréck, wéi der do dat kann da rausliesen. An meng Faarwen, déi Haaptfaarwen, dat ass ëmmer giel a blo. Giel ass jo d'Sonn, blo ass d'Äerd an d'Waasser. Sinn invitéiert ginn vum der Madame Juliette Haag fir mam Eva Trichet, mam Michel Heisbourg hei auszestellen. An ech sinn de Sculpteur vun den Owend. Ech schaffen am Stol, ech schaffen am Holz. Am beschten erkläre meng Skulpturen sech selwer. Ech mole schonn iwwer 25 Joer An jo, dat Abstrakt, dat ass meng Patience ginn. Ech hunn ugefaangen mat ganz normale Biller ze molen, also déi ganz normal, den normale Wee mam Figurative bis den Aquarell. Awer den Abstrakten huet mech einfach faszinéiert, well ech mech einfach do kann austoben an well dat och méi ech sinn. Voilà, mir hunn hei eng ganz flott Ausstellung mat 4 Artisten, déi jiddwereen an sengem, an senger Aarbecht schafft, an sengem Milieu. An dat wëlle mer hei de Leit weisen. Fëscherstaangen, Méckeproduktioun a soss nach aner Kuriositéiten, déi fir de Fëscher onëmgänglech sinn, goufen op der Expo La Perche Steesel vum President André Stemper virgestallt. An dat zur vollster Zefriddenheet vum Buergermeeschter Jean-Pierre Klein, deen am Numm vun der Gemeng dem Veräin felicitéiert huet. Chrëschtdagsmelodien zu Heeschdref um Chrëschtmaart maachen den Ofschloss vun eiser heuteger Emissioun. Dat war eis Emissioun vum 15 Dezember 2015. D'Televisioun Steesel mécht elo eng kleng Paus a mir gesinn eis erëm de 15 Januar 2016. Mir bleift elo soss näischt méi wéi Iech alleguerten schéin Chrëschtdeeg ze wënschen an en glécklechen Rutsch, e gudde Rutsch an d'neit Joer.